Ia, faafetai i le alofa o le Atua, o ia lava o lo tatou Tapaau i le lagi, o ia na ia faapena ona ia tausia lo outou soifua, ia ma lou ola, mafai foi ona toe maua lenei taimi taua i lenei foi vaiaso aua se faaopoopoga i le tatou polokalame masani, ia o le toe tepa lea i le aiga. Le agaga fiafia tele lava i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lea lava o e mafuta mai ai i lenei taeao, o totonu o Niu Sila nei, o atunuu e mamao, tatou atunuu pele o Samoa, lea lava o e silasila mai ai, mafuta mai ai, faafofoga mai ai. Ia, ou te faatalofa atu ma le faaaloalo tele lava i nei foi aso fou. Viia lava le Alii, faafetai i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tama i le lagi. Ou te faafeiloai i le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, faapenaina foi le aufaigaluega paia a le Atua, valaauina aua lava le talaiina o le talalelei. Ia, o fea lava o lo o faapena ona faafalelemalu ai, pei foi ona ou avatu i le taimi ua tuanai, po o Niu Sila nei, po o fea lava le atunuu o le lalolagi o e mafuta mai ai, ou te faatalofa atu ma le faafetai tele lava i le Atua na ou maua foi lenei avanoa tatou te feiloai ai auala i lenei taimi po o lenei foi avanoa i luga o le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Faafeiloai ma faafetai i le Atua ia te outou o e na galulue i tausaga e tele, faifeau malolo manumalo, lea lava le Ekalesia sa tautua ai lo outou paia ma le mamalu. Faafetai i galuega i aso e tele, a o lena lava o lo o faapena ona maua lo outou soifua manuia e galulue ai foi ma tautua fesoasoani i totonu o a tatou Ekalesia. Lea lava o faapena ona e faafofoga mai ai, tuaasinasina le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Faafeiloai atu ma ou ofo alofa atu ma le faaaloalo tele ia te outou i lenei aso. Faafetai tele lava i la outou tatalo, tapuaiga, galuega lelei uma lava ia te outou o nisi na tautua tausaga e tele totonu o Ekalesia o lena ua outou o atu i totonu o nofoaga o tagata matutua, po o faapena pea lava foi i totonu i maota ma laoa. Faafetai le tapuai, faafetai le tatalo. Ou te talitonu lava au e oo mai i lenei taimi o lo o outou lagolagosua i Ekalesia o tatou aiga, ia aemaise foi lava o la outou tatalo. Momoli tele atu e faafetai, aemaise le ofo alofa ma faafeiloai atu i lenei foi aso fou ua faaopoopoina e le Atua alofa i lo outou soifua ma lou ola. Ia o tatou tagatanuu Samoa uma lava, ia lava o e mafuta mai ai, o atunuu e mamao, ia lava o faapena ona atinae ai le manuia mo outou aiga. Pei lava ona avatu e faafetai i le Atua, o pisinisi uma lava, pei lava ona feagai ai galuega lo outou afifio atu, lou sau foi o au i Niu Sila nei ma le paia ma le mamalu e atinae tatou aiga, e a lea ua fua mai, viia le Alii, faamalo, pei lava ona ou avatu, a faaeaina lava tagatanuu Samoa, e tauleleia uma atu ai lava i tatou. Faafetai i lo outou filifiliga, faafetai tele lava o galuega lelei uma o outou faia, faaeaina ai o tatou aiga mo tatou tagatanuu Samoa. Ia i ai le filemu o le Alii i nei aso i feau ma galuega. Ia o fea lava o e mafuta mai ai tama ma tinā, faafetai tele lava, malo. Mo nisi o faafofoga mai i lenei taimi, ma ou te iloa le toatele o matua, i ai nai matua o lo o galulue i feau ma galuega. Ia aua o le olaga lea o i tatou i nei atunuu, faafetai tele lava. Ae mo nisi o lo o faafofoga mai, po i totonu maota ma laoa, po o totonu foi o lau taavale, ia aua o isi e feoai e faapena ona latou faatinoina galuega o ave pasi, faapena foi i taavale taxis, po o Ubers, po o a lava, o loli foi, tulou lava, ua ou tau i le vaega lea o loli. Tasi aso ou te alu atu i faleoloa, ou te savali atu i lalo, ae faatalofa mai nai tama Samoa e toalua, tulou lava, o atu e faatau le la lunch i le faleoloa lea ou te afe atu i ai. O la e malolo, a o le aualii e faigaluega i luga o le auala ae feoai i le loli, a o lea e faalogologo mai foi i a tatou polokalame. O le fea lava e te galue ai, malo lava le galue. Faafeiloai o tama, o tinā, o fea lava o e alaala mai ai ma e faafofoga mai. Faafetai tele lava, nei foi taeao talitonu na e alapō, lena ua alu le isi e faigaluega po ua uma foi. Ae na outou alafai i taeao, tulou lava e tapena o alo ma fanau, aua latou aoaoga. Ia, pei lava ona ou avatu faafetai tele lava o le tofi na aumai le Atua o fanau ia, ma e momoli atu ai le faafetai. Ia, e faafeiloai mo outou uma lava, aua o le polokalame, o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. Ia, so o se tasi lava o mafuta mai lenei taeao, i le ava ma le faaaloalo tele lava, ou te faafeiloai atu. Ia, o lenei lava foi taeao, e pei lava ona outou silafia, nei lava polokalame, e faamuamua lava foi o se upu mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga, ma lou foi aiga, pei lava ona ou fai atu, o tatou aiga uma lava, e tutusa uma lava tatou, lou aiga ma lou aiga, e manaomia foi e lou aiga le upu fesoasoani mai a le Atua i aso faisoo. Faitauina nisi o Afioga Paia a le Atua i le tusi a Roma o lona mataupu e 12. E avea ma upu mo lou aiga ma lou foi aiga. O le apoapoaiga a le Aposetolo o Paulo, o Afioga Paia a le Atua e auala mai i lana auauna, ae aoga mo i tatou uma lava i lou aiga, ia ma lou foi aiga. Ou te amataina le fuaiupu muamua ona ou alu lea i le fuaiupu e 9. O lo o i ai upu faapenei. O lenei, le ausoe, ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua. Aua ne i faatagalofa, ia inoino i le leaga, ia pipii i le lelei, ia faapelepeleai i le fealofani o uso, ia tausolomua ona ava o le tasi i le tasi. Aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii, ia olioli i le faamoemoe, ia onosai i le puapuaga, ia finafinau le tatalo. Ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, ia tausisi i le alofa i tagata ese. Ese le manaia mo oe ma lou aiga ma lou foi aiga. Atonu e faamanatu mai ai, mai aua ne i o tatou faatagalofa, tatou faapelepeleai le fealofani o uso, totonu o aiga, ekalesia o fea lava. Ma ia aua le faavaivai le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii, ia olioli le faamoemoe, ia onosai le puapuaga, ia finafinau le tatalo, ae ese foi le taua o upu mulimuli, ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, e tausisi i le alofa i tagata ese. Pei lava ona ou avatu, o Afioga Paia a le Atua, mo lou aiga, ma lou foi aiga, mai le polokalame a Toe Tepa i le Aiga. E faatauaina foi lou loto i lenei polokalame, ona avatu foi se sao o le Toe Tepa i le Aiga. Manatua ina ia maua le fealofani o le alofa pei o upu o le tusi na faitauina, ae fai mai lava le faaiuga, ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, o ai lava, o ai lava le tagata, fanau uma a le Atua, le a le auala e te alofa ai, o le mea moni lava lea e le na o tupe, a o upu alofa, upu faamafanafana, o le faatupuina o le filemu, o mea uma lava na, o le alofa lea o le Atua, tufatufa atu i ai, tufatufa atu i ai le alofa o le Atua e auala i lou alofa. Ia o le upu pei lava ona ou avatu, e le na ona ou faitauina, o le mea moni lea. Ou te talitonu foi, e taua foi ma aoga mo lou foi aiga, e aoao ai foi au le tinā, ma lau fanau, ma fanau a au fanau. O le mea moni lava lea e tatau ona tatou usitaia ma tatou savavali. Faafetai foi ia i tatou, faafetai i le tatou atunuu ma i tatou o le au kerisiano, toatele lava o i tatou o le fanau a le Atua, na tanu'u Samoa, tagata e i ai Tusi Paia i le fale. Ia o le tatalo lava ma lou faaaloalo tele lava mai le taele o lou loto, ia manatua o lo o i ai le Atua i totonu o lou aiga ma o tatou aiga, o lo o i ai upu faalaeiau, upu faamalosi mo oe ma au i aso uma lava, savaliga i totonu i o tatou aiga. Ae viia le Alii, faafetai tele lava. E tele le paia ma le malu o le tatou atunuu i a outou talosaga molia, o faapena ona outou tapuaia ai galuega i totonu o lenei alaleo. Pei ona tatou fiafia i lena vaiaso ua tuanai atu e patipatia ai le alofa o le Atua. Ia viia lava le Atua, e faapena ai foi ona amataina nei foi galuega i lenei foi aso fou. Faafetai tele lava i le faamanuiaga mai le Atua ia te outou. Ia ae viia le Alii. O lenei taeao, ua ou manatu se i toe faatepa lava i tatou i totonu o maota ma laoa, tatou aiga. Nei taeao ua ou manatu, polokalame toe tepa i le aiga e e auga lava i totonu o tatou fale o va o matua ma fanau, aemaise o siosiomaga i totonu o lou maota ma lou laoa, lou laoa. E le fou i la outou faafofoga le tala ia a ou toe fai atu, ae ou te iloa e i ai nisi, i ai nisi o aiga, tulou lava, aiga talavou, aiga talavou faatoa amataina aiga. E i ai foi nisi faatoa afifio mai i Samoa i totonu o Niu Sila nei, o lea foi toa atiae. Ma e oo lava foi ia i tatou po ua e faalogo faafia i ai nei tala, ae i ai lava le taimi pe tatou te faatamala ai, pe galo ai, ae pei lava ona avatu i upu tomua o lenei polokalame, o so outou finagalo ma sau faamanatu atu i lenei polokalame, e tatou te galulue faatasi aua le saogalemu o tatou aiga. Safety in the home, le saogalemu totonu o lou fale, le siosiomaga lea e ola ai totonu o le fale. O totonu lava la o le fale, lea la avatu ai se lagona i lenei taeao i le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga mo le faafofoga mai. Na ona toe faamanatu lava ae taua. Taimi mulimuli ane, fai foi ona valaau atu, e i ai nisi mea taua e te silafia foi e oe, pe ou te le talanoa atu ai i lenei polokalame i lenei taeao, ae e te manatuaina ma e faasoa mai ai foi. O le a foi se mea na tupu, ua e manatu e tufa mai ai i totonu o le tatou polokalame e faamanatu ai i le saogalemu i totonu o le fale. Mea muamua lava pei ona ou avatu i le tele o taimi, aemaise le fanau laiti lea ua amata ona totolo savalivali. Pei lava ona avatu, o le olaga o le tamaitiiti, o le taimi lea fai mai e tolu lava mea, o le vaavaai a le tamaitiiti, fiafia, tolotolo atu i i, vaai atu i i, o le tagotago o ona lima, tago atu i i i lea mea, faapena e manao e suesue. Pei lava, la e alu e vaavaai ma tolotolo ma savalivali solo. O tonu la fale, ia mataituina lea vaega ma le faaaloalo tele. Atonu mo nisi, ia ua lava lo outou silafia ma le iloa, ae o le galuega a le polokalame toe tepa le aiga na ona toe faamanatu. Vaai e tolotolo le tamaitiiti, e foi le i ai le upu foi le na te fia iloa, being very nosy foi le na te fia iloa atu lea mea, e tolotolo atu i tagotago. Nisi la o taimi pe tolotolo atu le tamaitiiti i lalo o le laulau ai, po o i ai ni mea o toulu ai ni meaai, po o ni mea, tulou lava. Aua e faapena a taumamafa i le po, ia tulou, pe toulu ni meaai, o nutinā meaai po o a ni mea i lalo o le laulau. Ia, ae tolotolo atu le tamaitiiti i le tale pisi lava si tinā e fai au galuega. Ae la e tolotolo, e te manatu foi manaia, aua la ua tatau o fiafia ua totolo si au tama, ae la e tago atu i lea fasi meaai na paua na po tuu le gutu. Faapena, manatua, e tagotago ona lima, vaavaai, tuu loa i le gutu. O taste, o mea lava ia ou te talitonu au, e manao foi le tamaitiiti ia e tuu lava i le gutu tofotofo se mea na te maua i lalo o le foloa o le fale. Mea e faaeteete ai, aua lea na toe silafia ma tatou iloa i isi a tatou polokalame ua tuanai le toe faamanatu ua e faafofoga mai, laoa ai le tamaitiiti, o le tupe, tupe lea ma faamau foi ia po o ni faamau o ofu e toulu i lalo o le foloa, o tupe o tamai tupe, lea foi e nanati ai tamaiti. E le ni mea fou, ua outou silafia faafofoga i ai, ua ou iloa lava. O lea ou te iloa, e i ai le tamaitiiti o le tamai pe, sene laitiiti lava, taumafai lava e folo ma faapena tulou lava, afaina ai le faai ma faavave atu i le falemai. O nei mea uma, auā, ioe, faafetai i lau tausiga tama ma tinā. Ae i ai lava taimi, o la e te faapea lava oe o la e saogalemu, fai lava au feau, ae la e tolotolo le tamaitiiti ma tagotago ona lima i lalo o le laulau. O lea ia mataituina e tatou ma ia vaavaai lava i taimi uma le fanau. Aua ne i faapea, ia o la e saogalemu i taimi uma. Faafetai i lau galuega, ae na ona ou faamanatu auā o mea ia ua tutupu i totonu o tatou aiga. E faapena foi ona faamanatu atu ma le faaaloalo tele lava i mea ia o ki o tatou i lalo i mea o power points, mea ia e faapipii ai po o switches ia i lalo e tolotolo i ai tamaiti. E avatu pea le fautuaga ia faatauaina, o le tele lava o taimi e tatau ona i ai tulaga foi ia ua mafai ona foi ni mea e tapuni ai, aua o nisi foi o taimi pe o atu tamaiti i le aulaiti lea, pe tago atu i ai te i ua pena ona sipaka ai se tamaitiiti, a faapea foi o taatia se nisi o taimi o isi o aiga, e le gata i le PowerPoint ia ona avatu lea i ai, o toe faapipii atu i ai ma le isi mea lea e tele lava, e mafai ona faapipii ai se palaka e tele. Atonu na tou te faafofoga mai, ia ona faapipii lea i ai, ae pe ola lava le televise po o le laau pese, o le a le mea ola, ae tolotolo atu le tamaitiiti, taumafai e see. Ia tatou mataala, e lelei ona malupuipuia i lo le togafitia, upu masani, e apalai foi lea upu i lea vaega. E lelei le puipuia i le togafitia, auā a taumafai tatou ina ia toe aua ne i i ai se afaina ma ni faaletonu i tulaga ia ne i te i lava ua i ai se tulaga faapea i totonu o tatou aiga. E faapena lava ona faamanatu, auā mo nisi o taimi o lo o pisi lava oe tinā, tatou foi po o tamā, po o ai lava o e o vaaia ia le whanau, ma le faaaloalo tele lava, na ona faamanatu foi aua o le tele foi o taimi, ia o tatou foi nai o tatou tuaasinasina, grandparents, faafetai i a outou galuega lelei uma lava, te iloa o outou ma tatou i le tele o taimi, ia tatou te tausitama, ia faamolemole lava ma le faaaloalo tele, ia na o le faamanatu atu lava i le tatou polokalame, e lea e masani ona faamanatu atu i tausaga e tele, ae pei ona ou avatu, ou te manatu e taua toe vaai i le saogalemu i totonu o le fale, ona e i ai aiga foi pe toa afifio mai foi mai Samoa po o fea lava, po o fea le atunuu, ia e faapena foi e te le faafofoga muamua i lenei polokalame, ae na o ni fautuaga. Pe fou foi faatoa i ai si oulua alo, o le pepe muamua i totonu o lo outou aiga, ia o mea nei, aua e fiafia tatou foi ua tolotolo si au tama, ua amata foi ona savalivali, ia ua amata foi ona alu e explore pe fia iloa pei ona tagotago atu i i, tagotago ifo i i. Le isi vaega ou te fia faamanatu, o le vaega lea i meaai po o ia laulau i luga o laulau. Nisi o taimi, e tupu le mea lea, faapena ona tautau le ie laulau pe tautau i lalo pito, ia ae alu atu le tamaitiiti toso, e le iloa lava le tamaitiiti e toso, pau mai, faapena ona pau mai ai se ipu, tulou lava, pe tau i lona ulu po o fea lava le itutino. Ipu tī, saa mai i le tamaitiiti pe mū ai le tamaitiiti. Nei lava mea uma, e tatou te mataala i nei mea uma lava. O lea e tatau ona vaai totoa i a tatou ie laulau, aemaise lava o aiga e i ai tamaiti o lo o talanoa lava i aiga o lo o i ai tamaiti laiti, ina ia saogalemu auā o lea o le savaliga fou lea, latou foi i olaga. E le mafai foi la ona tatou taofiofi i tamaiti aua ne i feoai, tolotolo atu i savalivali, a o tatou la e tatau ona vaavaai o lea saogalemu le siosiomaga lea i ai, pei ona ou avatu i ia laulau ia e tautau mai lalo pe alu atu tamaitiiti toso lo o i ai se iputi. Ia, ou te avatu aua o le mea moni lava, na i ai se faalavelave ua tausaga e tele, atonu ou tufa muamua atu foi, ia ae le o totonu i i o se faatamala foi i se isi o mea na i ai si ou granddaughter. Ia, na faapena ai ona tolotolo i lalo laulau ma pau mai ai le iputi, mū ai, tulou lava, lona tua, ma e faapena ona ave i le falemai. Ia, o lea ua matua, ia atonu faafetai i le Atua i na taimi ua leva tausaga, na fai ai lana mea foi lea i lona tino, skin graft, mo le tulaga lea. Ae o mea ia tatou te le mananao e avatu ona ou te manatu e tāua, vaavaai tamaiti po o fea e tolotolo i ai, aemaise foi lau vaega e tatau ona fai, vaai ia laulau i luga, po o se coffee table, po o le laulau a ia le aiga o i ai se ie laulau, ia aveese pe a faapena e i ai se tamaitiiti o tolotolo i lalo. Tamaiti foi i lalo tama'i laulau foi ia pe inu ai se ipu kofe, ia pe faapena foi pe i ai se ie laulau pe leai. Ae ia mataala, afai e i ai sau ipu tī, sau ipu kofe vevela tinā o lo o i luga o le laulau, po o fea lava, ia mataala ne i tolotolo mai si au tama, tago i ai te i ua mu ai. O nei mea uma o tatou lava, ia e tatau ona mataala pei ona ou avatu. E tasi o vaega e avatu foi lenei taimi, ia, o le auli. Avatu pea, fai lau auli, vaai po o fea o i ai si au tama. Nisi o taimi a fai lau auli, manatua, aveese ia tape pe a maea. Aua ne i tuua ai foi le auli, tulou lava, i luga o le laupapa auli a o vevela, ne i tolotolo atu si au tama, ia e le gata pe pau ane i ai le auli, pei lava foi o luga o le laulau. Ia atonu e faapea se isi, ia ailoga e leai. E oo lava foi i ai mea tutupu faapena, e pau mai le auli mai luga o le laupapa auli i si au tama, ia e le gata ina mu ai, ae mamafa foi le auli e afaina ai. O nei mea uma o faamanatu a le polokalame lenei, o saogalemu i totonu o lou maota ma lou laoa. Aua ne i o tatou faatalale i ai. E oo foi la e le gata i le saogalemu o tamaiti, ae pe te i ua faafuaseia pe galo ai lava ona le tapeina le auli ma le faalemea e tatau lona uma loa le auli faaaoga, se i loa tulou, se i ese le palaka. Aua na ona tape foi, faafetai pe afai e manatua ona tape, ae aua na ona tuu ai aua e te le iloa pe tolotolo atu le tamaitiiti paua i ai le auli. Ae lelei foi le tape, ne i te i lava ua i ai se isi mea pe te i ua e alu atu, tou o i le taavale, tou o i se isi mea, ia ae te i ua i ai se faatamala pe mu ai le fale. O nei mea, ia tatou silasila totoa i ai. Manatua, aua ne i o tatou faatamala pe manatu nisi o ni mea iti lava. Ae pei ona ou fai atu, e i ai mea ua tutupu mai, e i ai pe afai tatou te faatamala pe lava ona avatu, taulogologo pea ma faamanatu ma le faaaloalo tele lava, ia mataituina ma mataala i nei vaega uma lava ma le faaaloalo, aemaise lava ia te i tatou tinā, po o grandmothers foi, o tinā o tinā. Ia, o tatou uma lava, e oo foi iā tamā. Faafetai a o e silasila atu foi ua galo i lou faletua, ia, po o si ou toalua ona tape le auli po o mea uma faapena. Ia, ae o oe e te lua galulue faatasi tonu o tatou aiga, aua le saogalemu o outou alo ma a tatou fanau. O mea uma ia o siosiomaga lea i totonu o le fale tatou te vaavaai i ai. Tulaga lava ia faapea, faamolemole lava. E tasi o vaega ou te fia faamanatu foi, o luga o le ogāumu. E i ai tamaiti ia ua matutua ua mafai ona savavali, ae a fai lau kuka, manatua, faaū i tua le au o le falai pe a fai, tulou lava, nisi o taimi e lala mai tua po o le au o le ulo, po o le au, tulou lava, upu faaaogaina lata mai aua le olaga o lo o tatou i ai. Fai lau kuka, lala mai i tua le au o le falai. Pe alu atu foi le tamaitiiti, ala pe ua e savali atu i se isi mea, ae vevela lava le gao, tulou, o lo o i ai luga o le ogāumu, ia pe te i lava ua tago atu le tamaitiiti, toso mai, aapa atu i ai, ma saa mai ia te ia. Faamolemole lava, e tatou te pei e nisi o taimi tatou te le manatu i ai, a ia faatauaina nei mea i totonu o tatou aiga o lo o i ai tamaiti laiti, pei ona avatu, o tamaiti laiti e fiafia, o le olaga lea ua amata ona latou, pei ona vaai atu la i te tu foi tinā, ma uu le au o le falai ma fai le kuka, e faapena foi, sogasoga foi, fia iloa, la foi e te savali ese mai, ae tago atu foi, tele lava foi o tamaiti, e fai lava le kuka a tinā, a la lava tulou lava, la lava e piipii atu lava ma tautau atu i le ofu o lona tinā, faapena. Aua aua lava ne i o tatou le manatua o lea e i ai ou talane i nisi o taimi, ae tago atu i le au o le falai, tulou lava, ia ona masaa mai lea. Nei mea uma pe savali mai lava i sina minute, sina sekone e tasi, ae afaina ai. O lea e tatau ona tatou mataala, mataala i nei mea, na o le taumafai lava aua le saogalemu o totonu o tatou maota ma laoa, faapena ona taulogologo pea. Ia, o le a faapena, la tuuina atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi. Foi mai, faauma atu nisi o nai vaega, ona talaina lea o le tatou telefoni. O a foi nisi mea ou te le o manatua, ae o totonu lava o le fale o lo o vaavaai i ai lenei taeao, i le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, aemaise lava mo le saogalemu o le fanau laiti. Ma le faaaloalo tele lava. Faafetai i lau tofa Tiatia. Ia, faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao, o lo o faapena lava ona avatu nai faamanatu i totonu o le fale, totonu lava i le fale aemaise saogalemu mo le fanau laiti. Tele lava mea tou te silafia lo outou paia ma le mamalu a le galuega lava a le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, na ona toe faamanatu atu lava, aemaise lava le saogalemu mo nai alo ma fanau laiti ia o lo o soifua mai pea i lenei taimi i totonu o tatou aiga. Lea lava na avatu faafetai tama ma tina, faafetai matua o matua, la outou galuega faifaipea o lo o faatinoina ma le alofa. Ae pei ona ou avatu, o le faamanatu. Aua o le mea moni lava, e i ai taimi pe le o faatamala i tatou, ae pau lava se mea ua tupu mai, a ia tatou mataituina pei ona faamanatu i nei vaega ua avatu, ina ia vaavaai totoa i ai ma mataala i taimi uma. Aua o tamaiti, o tamaiti sili ona manuia ma malolosi, o tamaiti e le nofo filemu, o le mea moni lava lea. Fiafia, tago atu i i, savali atu i i, tuu atu lea mea i le gutu, faapena. La e fiafia. A nofonofo loa se tamaitiiti, ma le tautala ma filemu i le tele o taimi, ona e manatu lea, ma e talitonu, o la e i ai le mea la e faaletonu. O lea tatou te fiafia ai, ae tatou te mataala la, ina ia saogalemu lo latou soifuaga, aemaise lava i le fanau laiti. Tasi o vaega ou te avatu i nei taimi, mataala ia fitusi o mea ia o afi penisini, pei lava ona avatu faafetai, e i ai ia fitusi i totonu o fale, e aoga foi, aua e i ai taimi e tutu ai le candle po o le a, tulaga faapena, tulou, o isi foi latou te faaaogaina e taumafa tapaa po o a lava e le natia ia vaega, o le afi penisini, o tulaga uma faapena. Ia tatou mataala, o tamaiti, latou te fia iloa mea uma lava, sogasoga. Lona uiga o le isi taimi afai na vaai la e tago tutu le afitusi, e tago foi faataitai, aemaise le vaega lea po ua 4, 5 tausaga, vaega lea e le i o i le aoga, afai po o le a lava le taimi na, na foi, e taumafai foi e fia iloa le mea lena. O lena la, e tatau ona tatou mataala, tuu i luga lau afi penisini, tuu mamao i luga le afitusi, ia aua ne i oo i ai le tamaitiiti, aua o nisi o taimi pei ona avatu, latou te fia iloa lava o le olaga o le tamaitiiti, na te fia iloa, e manao foi na te fia iloa le mea lea sa e faia. A pei ona ou avatu, afai e vaai o e tago tusitusi le afitusi, na te fia iloa foi. O lea ia tatou mataala i nei mea o afi penisini, o afitusi ina ia faapena ona tatou vaavaai i ai. Avatu pea lava totonu o tatou kapoti, totonu o le umukuka, mea fuluipu, i lalo o fata fuluipu, pei ona avatu e felanulanuai ma manaia lanu o mea fuluipu. E vaai atu tamaiti e samasama i lanu mea mata o a lava tulaga. Ia, na e pisi foi tinā, pe fai lau foi lau kuka ma mea faapena, pe te alu ese mai mo sina taimi. Ae na ona avatu lava ma le faaaloalo o mea ua tutupu, e alu atu tamaitiiti, manatua o lanu o vainu, faamanatu pea, vaai tamaiti o lanu o tatou vainu e inu, e fiafia i ai, samasama, mumu, o a lava vainu, faapea, faapea foi la tamaiti, aua la e laitiiti. Nisi o tamaiti latou te le iloa. Ae i ai lou faa-Peretania, out of curiosity, e fia iloa lava le tamaitiiti, pei ona avatu, o mea i le tamaitiiti laitiiti muamua, o le vaai, ia, o le tagotago, o le tofotofo. O mea ia, lona uiga, e alu atu lava le isi vaai atu, manaia tele le lanu, ma e tago atu lava, e tau atu loa i le lima, tuu loa i le gutu, a, ioe, e tatou te mataala i ai, ina ia ne i ua auna tamaiti i le tulaga faapea. Faafetai, mataala, tuutuu i luga mea fuluipu ma tulaga faapena, ae tatou te vaai i nei mea uma lava mo le saogalemu o le fanau i totonu o outou maota ma o tatou laoa. E faapena foi la pei ona avatu i le fale taele. Ou te manatua lava i aso ia, polokalame faletua ia pei ona ou taua mai lava i le amataga, faletua lea e masani ona galulue atu ma le tofa Tiatia, ia e faapena ona fofogaina e nei tinā ma le tamaitai tausisoifua ia Siniva. O laua nei o nisi o tinā e le galo ia te au la faamatalaga fai mai, O totonu o le bath foi le bathtub, e masani, fai mai o le ne i e faapea e le loloto e le malemo ai se autama. Nisi o taimi e ki le bath ona tuu ai lea o le tamaitiiti. Ae pe te alu ese mai po o e sau siaki, sau kuka, galo ai pe sau telefoni, ia ona e i ai lava lea o nā aso, pei o le tala a nai tina, o aso nā tele o nā telefoni nā aso, o telefoni foi e mainline, e te tuua le bathroom, a e sau e tali. Ia ae galo ai, fai mai ia susuga i tamaitai tausisoifua, e malemo ai ia tamaiti, ia mataala i totonu, po o le a lava le, e te manatu foi lea e papau totonu o le bathtub, a ia e mataala i lau fanau, totonu i i. Le gata i lena pe tu i luga le tamaitiiti, e maseesee totonu, see pau ae te le o i ai. Ou te manatua lava ia fautuaga nei a tamaitai po o faletua nei tausisoifua, tausaga e tele ua mavae. E faapena foi la ona ou toe faamanatu i lo outou paia ma le mamalu i lenei lava taimi, ina ia mataala i tausiga o tamaiti, aua ne i tuua se tamaitiiti. O le isi mea, aua la e te sau, a o le vai vevela. Pe tago atu le tamaitiiti, ki le vai vevela, lea i totonu o le tapu taele, lea e savali ese mai ae ki e le tamaitiiti le vai vevela, ona mū ai lea a o i ai i totonu o le tapu taele. O nei mea uma, o le faamanatu lava mo le saogalemu o tamaiti i totonu o le potu lea, tulou lava o le potu taele. Ia o le gagana e lata mai ina ia faamalamalamaina ai le tatou polokalame mo le saogalemu aemaise lava o lo o talanoa atu lava polokalame a le Toetupe i nei taeao, pei lava o lea lava e faaautu lava i fanau laiti i lenei lava taimi o totonu o tatou aiga. Le isi mea e manatua, o le tala moni lava le tala lenei. Na i ai se taimi na i ai e vaavaai le tamaitiiti, o aso la ua leva, ua leva e po ua ova i le 20 po o tausaga po o ova i le 10, e vaavaai lava tulou, o faaaoga e lona tamā le tafi, tulou lava, tulou lava, e fai, e, tulou e sele ai lana ava, upu lata mai. Ia, ua alu atu foi le tamaitiiti, ua alu le tamā e manatua ua faataatia lava le tafi i luga o le sink. Ia, ua tei le tinā i le ee mai, tulou lava. Ua alu atu foi le tamaitiiti, faataitai, ai e masani ona alu atu tu i lalo, ma vaavaai tulou, o sele le ava a lona tamā. Ia, ua alu le tamā i le galuega, ae taatia ai le tafi i luga i i. A o le tamaitiiti lea, ua alu foi ia, ua faavaai ai, ua alu tau faataitai foi ona sele le ava, tulou lava, faapei o lona tamā. Ia, ua lavea ai le alafau ma tulaga faapena. E lea na alu atu i ai le tinā. O le mea moni, o mea foi ia na tutupu. Manatua o nei faamanatu ina ia mataituina. Ou te le iloa po o toe faaaoga ia ituaiga tafi i nei aso. Ou te le iloa, a o aso na na tutupu ai nei mea, po ua ese foi tulaga o faaaogaina i tulaga faapena mo alii foi, tulou lava. A o le gagana lata mai lea e pei ona ou avatu, o le tamaitiiti le vaai i lona tamā i le tafi, latou foi faataitai, ia ua taatia i luga o le sink. Mea ia e mataala uma i ai, po o ia toe i ai ia tulaga, ae na o le faamanatu pea lava. O a foi nisi tulaga tou silafia i le saogalemu i totonu o le potu taele, pei ona avatu, e maseesee aua le tuua na o tamaiti totonu i i e saogalemu ia e i ai i taimi uma lava, aua pe te alu ese mai ae tago le tamaitiiti ki le vai vevela ona mū ai lea o le tamaitiiti i totonu o le potu taele. Nisi ia o vaega e faamanatu pea mo tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e faapena lava ona avatu pea fautuaga mo le fanau, faamolemole, matua ma le faaaloalo. E le gata foi la i tamaiti laiti, a o tamaiti matutua foi. Le vaega lea o le tatala o le ki, o le tuitui mai o le tagata, ae alu atu i le atoa le tamaitiiti e tatala le faitotoa. O le mea moni lava ia, ia tatou mataala. Tatou mataala i aso nei, aso uma lava, aua seiloga lava ua e mautinoa fai tamaiti, aua aua ne i alu tatala le faitotoa mo se taimi umi e sau ai se tagata tuitui mai ae le iloa. Seiloga lava o le tagata e iloa po o lona tamā po o le tatou aiga. Ae aua ne i tatalaina, ia aoao lava tamaiti, ia aoao tamaiti faamolemole matua. Ia, tulou lava pe te le fiafia i lau tala lea e fai atu, ae faamolemole. Faamanatu ia te oe, ia e aoao i lau fanau po o fanau, aua ne i talaina le faitotoa i se taimi e tuitui mai ai, pe tuitui o leva ae e te le iloa le tagata lea, aua ne i tatalaina, aua e te le iloa po o ai lenei tagata. Seiloga e i ai se tagata matua, ia o oe foi ma tatou, tatou te mataala foi i nei mea, aemaise lava i taimi po o ai se isi e alu atu, ae na o le tinā foi i se taimi e le o saogalemu mo lo outou soifua ma lo tatou ola, a ia mataala, ia aua ne i tatalaina faitotoa i so o se tagata e tuitui atu i lo outou fale. Nisi o vaega ua ou manatu, ae faamolemole lau tofa Tiatia, ia tatala pea le tatou laina i lenei taimi, pe i ai se isi e fia valaau mai, pe i ai se mea taua foi o e manatua mai, e i ai nisi o vaega ou te le i logoina atu, ae ou te manatu foi e lelei le tuu o le avanoa, pe i ai se isi e valaau mai, aua o lo o i ai nisi o vaega e toe fia, nisi lava foi o vaega e mafai ona tufa atu ai mo le saogalemu lava i totonu o le fale. A o lea ua talaina atu le tatou laina ma le faaaloalo tele lava valaau mai, 377 1593. O le a se tasi mea e te faamanatu mo le saogalemu i totonu o le fale? O totonu o le fale lea e talanoa i ai, saogalemu i totonu aemaise i alo ma fanau ma i tatou uma lava faamolemole. Mafai ona e valaau mai, lea ua tatala le tatou telefoni. E manaia le i ai o so outou finagalo. E taua foi outou finagalo i totonu o lenei polokalame, o lea e valaau mai 377 1593. Ia, talofa lava ma le faaaloalo. Soifua manuia e le tinā. Talofa lava faafetai. O le suafa ma le faaaloalo e saunoa ia. O Tuu. Faafetai Tuu saunoa ia. O le masalo po e manatua le faalavelave lena e na tupu mai Faisi Leva, ia o le aiga o matou, ina i lena maliu tamaiti e toalima. Ia. Lena lena faatamai ai le fale i uta le o le sa i uta le i le workstick. Ia o le mafuaaga ua ua agai i tai ia tama ma le tinā, ia la e tautau le moli penisini i luga o le fale. Ia ua apoia le moli ia ia ofisa i luga, ia o le mafuaaga lena o le mu. Ia lea na faaumatea mai ia nai alo na e toalima. Ia o le uiga la o le tai tatalo, o le faatamala tele. Ua ia la ua o ia ia pei ona o i tai i se fuafuaga sa fai e le latou aiga ia la e ola ai le moli penisini. Ia la ua momoe tamaiti. Ia o se faalavelave matautia tele na lea na tupu mai uta i nai tona i matou i na vaitaimi. O le ala taita fautua. Ia tau lava e ai foi mea i totonu o tatou fale nei mo mea o palaka na e e ola, na e ki ua uma faaaoga na e ki pea. Ia o isi vaega na e ono lamatia ai foi nai alo ma fanau mai. Ia. Faafetai tele lava. Atonu ua motusia le fesootaiga ma, ma Tuu. Ae faafetai tele o na ua outou faafofoga o ni fautuaga lelei ina ia mataala foi tatou pei ona ia fofogaina mai le tulaga pei ona i ai le tulaga lea. Talofa lava. Faatalofa atu Eti. Malo le soifua Atonina. Ia malo foi le soifua. E vili atu lava e lagolago lau polokalame. Faamalo lava le faufautua e moni lava lau saunoaga i mea uma lava e pei ona e saunoa ai foi i totonu i aiga i nai alo ma fanau ia laiti. A o au ia, ia ua matutua uma lau fanau, o lau grandson lea ua 16 ona tausaga. Ia ae le tuua ai lava, auā foi la e nofo ai i ma alu i le aoga faatoa alu ai ona matua i le Aso Faraile. Ia o le mea na e sau loa, palaka le telefoni, ia palaka atu le le laptop e fai ai ana mea aoga. O lau tala lava e fai ai, a e moe le pō, na e tago laia e aveese uma mea na ma tape le palaka. Ia, e nofo lava la ia i o lona potu ma fai ai ana mea. E moe loa, a ou alu atu e le i ou alu atu loa, ia aveese uma ma ave tuu i luga o le laulau ma tape le palaka. ta te te i loto faalogo pa o mai se isi taimi ae ai ua toe ala e faapea o la e toe fai se mea o la e manao ai, ae le i foi ua pe uma mea na. Ia, o fai atu, vaai oe ua uma ona ou fai atu ia te oe, a e moe tape ia palaka o mea na ma aveese ma aveese ma le mea na e te taoto ai e le iloa na e sipaka ai, ua e iloa. Fai mai, okay nena, thank you. Ia, a alu foi la e palaka sana tī. O fai atu a uma ona fai lau tī, ia tape le palaka o le gaumu, make sure o i ai vai i totonu o le teapot. Ia, ua masani ai lava ia, aua e moi lava e matutua. Ia, ae i ai lava taimi e a foi, e le mafai lava ona ou tu lafoa si au tama ou te alu lava e vaai. A fai mai, Faafetai. Ia, e māluo lava pei o le taulogologo mai lava e faamanatu mai iā matou nei e vaaia nai fanau, ia aua e moi lava e matutua tamaiti, ae i ai lava le taimi e sasi ai. Ae faafetai tele e E matua sao lava lau saunoaga, Atonina, matua sao lava lau saunoaga, e le gata foi i le aulaiti lea, ia o tamaiti matutua foi, ina ia i ai foi le faautauta e lelei. Faafetai tele lava mo le mataala mo nai alo ma fanau, ia pei lava ona ou fai atu i le amataga, o le tele lava o taimi, ia, o outou lava, tuaasinasina, tulou outou paia ma mamalu, o lo o tele lava o taimi, ia o galulue nai outou alo ma tatou fanau, a o outou o lo o tausia tamaiti, ia amata mai lava i le pepe, ia e oo i le auvaega matutua. Faafetai tele Atonina mo le valaau mai ma lou finagalo fofogaina, ia manuia lava le aso. Ia talofa i le isi a tatou valaau. Ia, malo le soifua ia te oe le tiga. Ia, o lou foi fesoasoani atu, e le pa pe aafia fua nai tamaiti ma nai e, e lavevea ai foi ma le aumatutua. Ua i ai foi la, i ai foi la le taimi e sasi ai le tama po o le tiga pe o la e susu lima, a. Ia, pe alu atu palaka faafuasei, o mea faapena e tatou te mataala ai. Ia, aua e le faapena o tamaiti, o tatou foi o tagata matua, e i ai lava le taimi e fesasiai ai i luga i mea faapea. Ia, aua e le mafai foi ona tuulafoai nai tama foi le faaletonu lima ma aao, ia pe omai e palaka le tipoti, ia a la e faaletonu, ia pe masaa le tipoti, ia afaina lea. A o le ita lena fautuaga, manaia le fautuaga tina, lagona lava foi le fiafia aua e mataala foi e la e nonofo i le fale. Ia aua o le isi agaga moemoeā oso mai loa palaka le tipoti. Ia a leai ni vai. Ioe, a la e niniva le mafaufau la e le i tei. Ia o se ata ita lena faasoa atu, ia manuia lava polokalame i lenei aso. Alofa atu. Faafetai tele, alofa tele atu tamā, faafetai i lau saunoaga. E moni lava tamā, e matua moni lava o nisi o taimi, ia pei o lea tatou te vaavaai i le saogalemu o le fanau. A o tatou foi nisi o taimi tatou te faatamatalofa lava i le tatou valaau. Talofa. Talofa. Alofa. Talofa tamā po lau susuga, talofa lava. Ia, se faamanuia i lau Afioga i le Faletua. Tai. E, o lou tofine nei nei, e fiafia tele i mea ia o mea ia o moligao foi lea e faamanogi ai tou fale. Ia. Ia, na avea ma mea na mu le fale. Ia. Ia, ua faatamala foi le ia la ua momoe lava la e ola mo ia mea silafia foi o tina e i moligao na le e sasala ai totonu o le manogi o le fale. Ia. Ia ua faatamala. Ua ua momoe lava. Ia la ua ua mu le moligao ma sisina e fai i lalo ma ma mua ai le isi vaega o le fale. Ia o la taita la fautuaga, ia e tatau ona mataala lelei tatou matua. Ou te iloa o lea e faafofoga mai lou tuafafine lea, ia e tatau ona aua ne i toe aumaia na moligao. Ma lou faaaloalo. Faafetai. Faafetai tele lava, ia lea lava e i ai le isi a tatou valaau, faafetai mo fautuaga. Talofa. Talofa lava. Talofa lava. Ia, saunoa mai, faafetai. Faafetai mo le polokalame i lenei taeao ma manaia tele, ae e lavea ai foi tatou tagata matutua. Ou te fia faasoa atu foi ona o se mea foi na aafia ai au. Ua ou manava i le galuega ou alu atu, ua tatala le fale ou alu i totonu, ia ae galo ai ia te au le ki. Ai ona o le busy i galuega, peitai ane, na alu le po atoa o i fafo lava le ki a o le fale e lata i le auala e feoai ai ala. E manaia foi e faalogo mai ai foi nai nisi tinā ia tatou mataala i mea faapea. Peitai ane o lou uso ua alu atu ma le fanau ae maua ai le ki i fafo. Sa ofo ia te au ma faapea o le le mataala o lea ua ki ae lata le faitotoa i le auala i le main road. Na ou lagona lea e manaia foi faasoa atu ia mataala ai foi nai matua leai o loo foi faatamala ae aemaise lava le mea nei o le ki ia ae o atu le taeao o mat o o la e tautau le ki i le faitotoa. Sa ofo ma otegia au a o le taimi lena o la ou te nofo toatasi i le fale. Ia sa ou lagona ai foi ma aoaoina ai foi au. E afi e manaia e tufa atu e faalogologo mai ai foi nai uso ma nai tamā. Ia aua e tupu ai ia tatou uma aua lea foi ua oo i ai au i lea mea. Ia e faafetai ia mo le polokalame e sao e mo nai fanau i mea e tupu i totonu o fale. Ae pei lava ou te lagona, fia faasoa atu foi lena itu vaivai ina ia manatua ai foi e nai tamā ma nai tinā lea foi mea aua e ono oo uma foi lava i ai tatou. Ia ae faafetai mo le avanoa ona e toatele foi nisi e fia vili atu. Ia faamanuia le Atua i le polokalame aemaise le au faafofoga a le atunuu o Samoa. Ia. Faafetai tele lava, manaia tele le faamanatu pei ona avatu nei polokalame mo tatou uma lava, ae pei ona avatu lava ina ia mataala pea mo nai alo ma fanau. E ese le lelei, faafetai o lea ua i ai le isi foi isi a tatou valaau, faafetai, talofa lava. Talofa, malo le soifua, faafetai, manaia le polokalama. O si ata ita foi mataupu, mea foi lea le poloka o le pa faakaele tamaiki, a. Ia. Tamaiki la la ua matau, ua ta alu po o ta alu i fafo e fakatautau le tagamea po o a se mea la ua, a lea la ua o tamaiki, ua faataitai le mea lea. A, ua faataitai e na ki lava lea, ae ka foi mai ua, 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 ua alu faasoloatoa le vai i luga o le foloa, se mea faapena. Kasi lena mea le uiga la tatala, a uma ona faata e le tamaiti, aveese le mea lea e poloka ai le vai. O le mea o le tamaitiiti, o le mea e ata. O le mea e matau uma mea tatou te faiga. A, po o le sini foi lea e fufulu ai ia fofoga foi ma tulou ma le gagana. Ia, o le mea lena e fai foi e le tamaitiiti. E alu atu foi na kia ia la ua taaalo ai lava ia i le vai, ae la e le o i ai ka ita po o le a ka feau la ua mua ona popole i ai foi e faaaoga ai le aso latou, ia ma le faaaloalo lava. Faafetai tele lava ia te oe le tinā, faafetai i le saunoaga. E ese le manaia, finagalo uma lava pei ona fofogaina pei ona avatu lenei taeao. Faafetai tele i outou finagalo, na e tou te valaau mai. Fofogaina, faamanatu mo tatou uma lava. Pei lava ona ou avatu lava o taulogologo pea mai lava i totonu o tatou aiga uma lava. E i ai taimi e sui le olaga o fanau matutua isi, a i ai foi isi aiga. E ui lava la na faafofoga mai i ai nisi tausaga e tele, i nei lava tala e tasi ou te avatu. Ae peitai ane, ou te iloa, ma ou mautinoa, e i ai aiga fou, e i ai isi tama, tulou, ma teine, sa laiti i ia tausaga, o lea ua tulai mai, o latou aiga, o fai foi nai alo ma fanau. O le afifio mai foi o le paia ma le malu o le tatou atunuu. Atinae aiga i totonu, na ni faamanatu lava, e ese le lelei, faafetai tele i outou finagalo, na ua outou faafofoga mai Samoa, saunoaga uma lava pei ona fofogaina i latou na e na valaau mai. Taumafai foi e le gata mo fanau, a o tagata matutua, ma e matua moni ma faamaoni e aoga nei fafagu. Tele a nisi mea atonu mo se isi polokalame i luma, la avatu ai le tele o nisi o mea lea ua gata i le vaega lea aoao tamaiti, ia ma i tatou uma foi. Aua le tatalaina le faitotoa pe a e le silafia o ai le tagata lea i le faitotoa. Lelei foi pe a toalua toatolu ni tagata i ai. Mo au lava ia, mo le saogalemu, aua ua outou silafia ma tatou vaavaai nei i le tele o nei taimi i tulaga o faafitauli ma faigata ma mea tutupu mataga o lo o aliali mai. Ia, ona o tulaga lava lea o tagata foi e omai tuitui mai faitotoa o fale ma tulaga faapena, ae faafetai mo e na valaau mai, ae manatua pe lava ona avatu o le saogalemu o lou aiga mo tatou aiga uma lava, o lena i outou ao mo tatou lima. Ia faapena ona tulou, i faamanatu pe i outou finagalo, ma lou loto i taimi uma e tāua lo tatou valaauina o i tatou o matua, matua o matua. Ia mataala i taimi uma, i tulaga uma lava le vaaiga, le gata i le aoaoina le whanau. A lou foi tiute, ma mea pe ona ou avatu o mea iti lava, nisi o mea pe ona avatu le faataitaiga vaai le tamaitiiti lea, sele le ava a lona tamā, ia alu atu foi ia taumafai i ai ae tuu mamao i luga o le tamaitiiti e laitiiti e na te le iloa e leaga le mea lea e afaina ai ia ona mata ma tulaga faapena. Ae faafetai i e uma na valaau mai, tele nisi vaega atonu e toe fofogaina se isi foi aso i tatou polokalame e le gata o mea i totonu o le fale e afaina ai ma tagata matutua, ae faapena foi ma le itu i fafo atu o tatou maota ma laoa. Ae tele lava mea e tatau ona faamanatu, taulogologo pea ma lou faaaloalo tele lava i totonu o tatou aiga. Ae o lenei lava taimi, ona o lea ua i ai foi le tatou taimi faaiuina ai le tatou polokalame, na ona ou toe faamanatu lava, ou te toe fia faapea atu lenei taimi i le tatou polokalame ma le upu ua aumai e le Atua mo tatou aiga i lenei vaiaso. O le Tusi a Roma o lona mataupu e 12, ia e faapena ona taitai ai lou aiga ma lou aiga. Ou te toe fia faitauina lava, aua e tele se fagu ma se tāua mo tatou aiga lava, e le gata ia te oe, a o eti foi ia ma lona aiga. Mai le Afioga Paia a le Atua, o lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou ona o le alofa mutimuti vale o le Atua. Aua ne i faatagalofa, ia inoino i le leaga, ia pipii i le lelei, ia faapelepeleai i le fealofani o uso, ia tausolomua ona ava o le tasi i le tasi. Aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii, ia olioli i le faamoemoe, ia onosai i le puapuaga, ia finafinau i le tatalo, ia tufatufa atu ni a outou mea i le mativa o le Au Paia, ia tausisi i le alofa i tagata ese. Finafinau i le tatalo. Lagona i lenei taeao, tatou aiga uma lava, tatou finafinau i le tatalo ma valaau i le Alii. Tulou ma lou faaaloalo tele lava, le na o taimi tatou te manaomia ai lana fesoasoani. Ae ia tuuloto i outou finagalo ma lou foi lagona, i tatou faafetaia le alofa o le Atua mo lou aiga ma lou aiga. Finafinau le tatalo ma avatu ia te ia le faafetai ona o lona alofa, lona agalelei i o tatou aiga. Faafetai tele lava i a outou tatalo, faafetai i a outou faamanuiaga, faafetai tele lava i lo outou agalelei. Talitonu lava, o la outou tapuaiga, o outou talosaga o lo o manuia ai le polokalame a lenei foi alaleo, e susuga Taitai ia Lui Ponifasio ma le faletua ia Ane le aufaigaluega uma lava o i matou. Faafetai tele lava i outou faamanuiaga ma lo outou lagolago. Tatalo lava i lou loto, ia alofa le Atua toe maua se isi 25 tausaga, sai ma lona finagalo alofa, ae mo lenei taeao, mai le taele o lou loto e momoli tele atu. Faafetai taliaina o au tonu i outou maota ma laoa. O le tatalo lava foi a i ai lava se aiga e tasi ua faapena ona faamanuiaina e le Atua ma fesoasoani atu ai lenei polokalame i lenei taeao, ia viia le Atua. Faafetai tele lava i la outou faatiatia, faamanuia lava le tautua i le toega o lenei aso, faaganaina pea oe le Atua i sou finagalo, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia viia lava le Alii, ia manatua o le Atua, o le Matai ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma e manuia.